Salve família, kel es mano Punga MC, pika dos pika. Antes nu começa vi família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subi retenção no YouTube família, ka bu esquece. Bo ki sta fitxadu ku Punga MC, pika dos pika família, ka bu esquece, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa o máximo de like ki bu puder na kel vídeo li família. N ta konta ku nhos partisipason, n ta konta ku nhos like, n ta konta ku nhos komentáriu pamodi nu sabe kual é família. Pika dus pika nunka ka ta desepsiona família. Es ténpu li N fla nhos ma N ka sa pode posta vídiu kabulozu ku vídius, ku provas, ku sénas, ku tudu bagulhu konpletu pamodi N sta sen edita vídiu, sen séna, N sta faze vídiu na móvel, ka sta ser kel kualidadi di sénpri, bota oi. Mas pa nhos, pa fãs di kanal, pa sénas ki nu ten stadu ta traze, manu, N ta trabadja sénpri, N ta evolui. Família, N ten sugundu kanal tanbe, já já ta ben ser riveladu tanbe, kel ki alguns pesoas dja konxe. Nton kanal la nu sta ben trabadja-l bazi di uns sénas trankilu tanbe. Nhos ta fika ta sabe, pun ki MC sta li pa nhos sénpri, ta faze séna, ta faze séna, ka ta para. Manu, nu sta li na Europa, manu. Txeu txeu kuza manu, vida di Europa é kansadu, nu sta li ta tenta faze sena, buska bulha da kabidal, faze senas kontise, nu sta pa li manu, nu ka ta dizisti nunka di nos sonhu, nu ta kore tras di nos sonhu, kel-li ki ta alimentanu tudu dia vivu manu, trabadja luta pa nu konkista kel ki nu kre ok. Nton asuntu di momentu ki ka sa ta kala é é kenha, é kenha, é kenha, é kenha, é un artista ki ta da na kotxipó, ta da na zuki, ta da na tudu stilu nha manu. É gaju ki sa ta rabenta. Nton, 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 manu, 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 kes son li N ka sa ta speraba, manu. Dja N odja teaser má sima ki N ka intende, sósiu, ba ta intende. Má gósi li ki N ben liga pésa, ki N ben odja di kel otu séna, otu séna ki N odja, ba ta. Nton, Toru ku Mister Yugi kaba lansa novu son. Kel múzika txoma Indira, manu. Idiaxi, damn, bro! Manu, múzika la sa ta ben da txeu ki fala, manu. N ka sabe, N ka sabe si diklara N ka sabe, N ka sabe N fla kuretamenti ma é diklarason di amor ki Toru fla na kel son li ô son ki Toru fase pa Indira, manu. Pamodi tudu algen na redi sosial sabia ma Toru ku Indira tinha, watu é. I tudu algen sabe ben na públiku i da uns polémika kekekeke ku Sem Pressa ku tudu kes séna ba te kel bagulhu tudu. Mas será ki Toru faze kel múzika li, kel múzika létra bunitu spesial, un séna fixi pa ka dexa pesoas straga kel ki es vive, kel ki es da, kel ki es intende kel amor ki Toru xinti pa el, será? Pesoa intende un múzika ki mano ki txoma Indira, mano ta fai tudu signifikadu, ta fai tudu séna. Ma kel múzika la foi fetu pa Indira. Será, mano? Mano, será ki, mano, son la sta bunitu go? Será ki toru kre di volta? Será ki kre di volta? N ka sabe, família. N ka ta ben fla pamodi, no, dja N manda toru mensaji propi. N ka ta fla, ken ki dja N manda mensaji, N fla, nha mano, son sta brutu, ma sta brutu, família. Bo ki ten bu algen tanbe, família, bo ki ten algen ki bu gosta del, ki algun kuza ka fika fixi. Dedikal kel múzika li ya pamodi múzika li é txeu bunitu múzika sta toka korason di pesoas pamodi N bai na kumentáriu di múzika ta ben odja ma txeu pesoas sta ta fla Indira pa ba obi kel múzika li pa nu faze korenti pa txiga na Indira klaru ki Indira dja resebe kel múzika li imajina múzika txoma Indira ma. Ma N ka sa speraba nau. Manu, oi N ku el. Toru dja da na kotxipo, dja da na drill, dja da na rap, gosi dja da na kel love song ma piano ke ki da. Manu, i ten un kuza ki N ta fla inpurtanti, Toru é un artista txeu versati i ten stadu ta konkista kada dia ki pasa ku novu stilu. É úniku omi ki faze kotxipo. Ki faze versu i versu kotxi pó. Bo imajina, undi ki gaju sa ta studa es ideias? Nton, imajina toru faze múzika pa si ex. Será ki ese múzika foi pa. N ka sabe si é ex ô dja vira atual, N ka sabe. Kapaz ki tudu dja fika suavi. N ka sabe, N ka ten gafia pa N ka sabe. Ka bu sa ntende? Mas i nu sen fala sobri kel múzika li, videoclip txeu bunitu i múzika realmenti konpozison sta txeu bunitu i un videoclip tanbe simplis mas sta kul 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 memu ta fala di senas ki es vivi i senas ki es pasa bu sa ntende? Senas ki pesoas entra na meiu ke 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 pesoas ta fala ma mi sa bu sa ntende? Pa ka dexa ses amigu te bu sa senpri ia ve kuza di kazal i relasionamentu ta entra segundu ku terseru ku kuartu na meiu ba te senpri ta entra. Mas musika li foi spesial didikadu pa Indira. Nu ka ta ben fla realmenti se Indira memu ki nu konxe kantora o ate pamodi ten monti Indira na mundu mi ka ten fla ki ta flanu sertu kel muzika la e dedikadu pa kenha e toru ku Mister Yugi o ate sera ki e pa Indira realmenti N ka ta afirma mas muzika txoma Indira ba ta intende un kuza. Pode ser ki Indira, pode ser ki otu Indira, pamodi Indira é várius. Mas e múzika li serteza foi dedikadu pa un algen spesial. Kel algen li spesial nu ka sabe ken é, ke sortudu ki ganha korason di Manu Toro, ata un kuza é isu. Nton i nu ta odja kel múzika li ma ten txeu reperkuson, ta ben ten txeu reperkuson na redi sosial i ma kel múzika li tanbe ta ben ser txeu aseitu pa públiku kabuverdianus i pa públiku sa ta kumesa ta resebe-l. Múzika es sta ku 6 mil vizualizason na 2 óra, nu faze korenti pa txiga 20 ô 30, 50 mil ô 100 mil na ménus ki 24 óra pamodi múzika li bali, konpozison bali i ta fala sobri rilasionamentu, ta fala sobri amor, ta fala sobri sénas ki es vive rialmenti, sénas ki es pasa ba te. I kuza ki ta komove txeu pesoas, é kuza ki pesoas ta resebe di karinhu i múzika li tanbe sta ser ben aseitu já oxi ki foi lansadu dja sta ser ben aseitu pa pesoas i kes otu artista la sta di parabens kada dia ki pasa es ten stadu ta evolui tudu ten stadu ta faze connection ku otus rapazis di otus stilus muzikais i ten stadu ta traze un versatilidadi imensu i ten stadu ta traze senas pa si arti bu sabe ma ultimus tempu toru foi txeu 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 ta produzi muzika E isso é bom mano, un artista ka pode para di fase arte independenti di cenas ki el ta vive, el ta vive di música, el ta vive di música e isso é bom pamodi artista ki ta vive dentu di studio kada dia ki pasa ta fika más bom, ta fika ta trabadja más e ta stadu ta faze bons trabadju. É kila. Nton kel música Indira li txoma-m txeu atenson e txoma atenson ka so di mi, pa tudu fans di Indira, fans di Toro e tudu sa ta Papia nisso nton Punga MC nton é un youtuber ta da se opinion tanbe ten voz pa da se opinion e ta atxa kuse ki nta pensa nta pensa tanbe npensa ma é pai tanbe pa Indira tanbe ki pode ka ser mas na linha di rasiosinu pa tudu fans di kes 2 artista li e talvez fan di Indira fan di Toro tudu sta di odju na kel musika li ta bisbilhota ta manda Indira kekekekekekeke 4 é un kuza e pode ser pa Indira me. N ka ta ben afirma pamodi N ka sabe, mas dja N fla un bes ma N ka sabe, nton N sa ta ben fla sobri kel múzika li ki di sértu é ku ela. Bu sa intende? Mas, a parti, múzika sta spesial, múzika sta bunitu, bon konpozison, txeu bon trabadju, rapaz nhos sta di parabens mésmu, nhos kontinua ta traze kes múzika li pa alegra korasons di mudjeris i pa alegra korasons di ómis ki sta sufridu ô dja perde un pesoa spesial pa el i didika un múzika pa algen. Espesial pa el i na kes épuka di natal li, épuka di fin di anu, é sénpri ten un algen na bu ladu, eh, mi sta solteru, sen ningen. Má é isu, manu. Nhos ki sa ta ama, nhos ama profundamenti, nhos sa ta didika kel son li di Mister Yugi ku Toro tanbe, nhos didika pa algen espesial, nhos manda pa algen espesial, nhos faze nhos dama, nhos mudjer, nhos amanti ô ke ki for xinti espesial, ok? E Toro bu sta di parabéns si kel música li foi pa Indira mesmo bu fai dretu si bu gosta é pa sumi é isso mano kel ki nu gosta nu ten ki mostra ma nu gosta o até alvez bu sa intendi nu ka sabi alvez bu ta ta ben algen na bu vida alvez ki ta marka nen se 2 minuto 3 minuto ta marka o até pamodi paixon nu ka ta manda nel ki ta manda na paixon é nos korason o até Nton, kel múzika di txoru txoma Indira sa ta txoma txeu atensons di povu. Será ki Toro faze kel múzika li dedikadu a Indira? Será? Pungu ka ta ben afirma pamodi Pungu ka sabe. Nton, múzika sta bunitu, múzika sta sábi, nton tudu mundu é pa obi. Nton, é pa múzika pa partilha, pa nhos kumenta, pika ruspika i da val ma múzika sta top. É, família, tanbe ten un múzika di Toro ku Indira, manu, kel son li go bali go. Bali, bali, bali. Toru ku Indira, pa N fla nhos un kuza, nho da sugunda parti di kel múzika la, ô nho da sugunda parti di kel múzika la pa pô pa fã. Kel-la mi ki fla pa fã. Indira, sô odja kel vídiu li, Toru, sô odja kel vídiu li, kel múzika meste un sugunda parti, ô meste sugunda parti pa nho da kel múzika li, pô múzika li. Txeu pesoas gosta di kel múzika li. Ami, mi N gosta tanbê. Vídiu klipi sta fixi, tudu kuza sta fixi, Toru ku Indira. Si múzika foi verdadi pa Indira, Indira Si múzika foi pa bo realmenti Liga toru já já E si pa múzika li Si N sta apaixonadu. N sta ta txoraba o ate so ki N ka sta paxonadu N sta diskontra, kabesa na jelu. I Toru sta di parabéns, Mister Djugi sta di parabéns, tudu partisipanti di kel vídiu di kel múzika sta top ok. Múzika sta bunitu, será ke pa Indira kantor? Nu ka sabe, mas tudu ta indika kela.